Hayi sitsho lezathi tyhinile. Tham uvukile? Ndivukile. Bulisa baphulaphula emakhaya. Oh, molweni baphulaphula emakhaya. Ndisanithanda, ndakuhlala ndinithanda ngoba zange nithandwe ndimqala nathandwa ngamazulu. Molweni. Nkosi yam khawutsho kawuqonkqoze manje siqonkqoze kaloku baphulaphule bomhlobo endawo ngendawo ndiphulaphule nibuzo. Molweni kula koomama bam bootata omkhulu bomakhulu bonomngqushwana lutsha loMzantsi Afrika. Molweni. Tham uziva njani ngosuku lwanamhlanje? Kwenzeka ntoni nje? Kudlala eyiphi movie apha engqondweni yakho? Andifuna ukuxelela ngoba ndathi ndakuxelela uthakho walani beyithetha. But it's a funny world le uThixo andifake kuyo. And it's a funny world njena uya ezibonakalisa ngokuzibona. Mna ndingumshumayeli kodwa ndingumshumayeli ongumenzi. Shumayeli ongumenzi. So okokuba kufuneka ndenze into uza kufika umuntu ekufanele uba afike. Ndawuva ngovalo ndiyazi kona ke. So ininzi ke into endinoyithetha mandibe nje kuloo ndawo. Alright. Ukanti ndibona kungena inkosazana. Andifuni ukuphindeka esala eveki iphelileyo. Awuzophinda mosine because unobangela wakho nguwe owabangela uba ndibe kulaa meko because kwaqala wena. Andizoqala ke ungaqale ba ukutheni ndiyakwazi uyatefa utefayo wena mama kama-asi unxibe ezakhe izivatho namhlanje ude watumeja kusisa unxibe nemask efana nesinxibo sakhe thunzilele. Hayi Mondesi mathandwa lizulu. Yes, sithandwa senhliziyo yam. Yes, Magqala. Undenzani kodwa ithi usikhabakhaba. Yes, Jonga ndim ngokwehleli ngapha emva kwe-33 years ndim ohleli apha wandilanda emantelefu kanti uzilandela wena. uThixo usebenza ngolo hlobo wayazi kudala ngalaa nyaka sasisithi papa wathi khawuhambe uqabele Mount Elish khona umuntu ekufuneka engene endaweni yakho. Ndangena eMount Elish. Kabulisa baphulaphula emakhaya Thunzilele. Mandikubulise baphulaphule. Endibathanda isimanga. Molweni bethuna. Molweni Udliwano Nomthunzi Vuza umama kama-asi. Ndiyabulisa ndibabulisile nifike belapha estudio khona umfuso Rweqana ukhona uMondesi ukhona upresenter omtsha qaqa uzime. Ndiyabulisa bethuna ndiyabulisa nonke nje kwindawo niphulaphuleni kuzo. Thunzilele nalo usuku lufikile kudala kukhwazwa and le mini ibimane ifika kuba iyeza la mini you know but ucinga hayi sekude. Uziva njani namhlanje imini ifikile uzawuhlala phansi ke kuthethwe nawe uxelwe ngemisebenzi uThixo akusebenzise kuyo uziva njani ngosuku namhlanje? Mondesi andifuna uphosisa ndine-mixed feelings. Ndiyavuya ndiva kabuhlungu into endivuyisayo yinto yoba uThixo ehambe nam kwade kwabalapha. Into engandivisi kamnandi yinto yokuhlukana nabaphulaphula ebendibathanda kakhulu. Kodwa ke kuyo yonke loo nto ndingatsho ndithi uThixo ndimkhonzayo uyandithanda. Thixo mkhonzayo uyakuthanda. Thixo ndimkhonzayo uyandithanda. Kuyabonakala ngokubana akulondoloze ixesha elingaka. Kuyabonakala Thunzilele ngothando lwakho ngabantu nothando lwakho ngelizwi likaThixo intshisakalo obunayo ngelizwi likaThixo nangenhlungu yomuntu nenyembezi. Uyabona ke undidudulela ngapha le nto ndiyafuna uyenza. Ungayenza. Andizuyenza. Mandizoyenza nami sixele uba ndizoyenza namhlanje.
namhlanje uzawuncama Nomthunzi uyenzile last week waphumelela awuzobe nathi kule game kodwa ke inyaniso kuyafuneka zithethwe ngoba into esingayifuna ubana uthi xa sewungqenqe ngomqolo sithi ube nje nanje lento ndiyivuyelayo ke emagcwaneni into kokuba ndizawuzazi namhlanje kokuba ndingumuntu onjani na kuthethwe kum ndisiva abantu abaninzi kuthethwa kubo sebelele ngomqolo but mina kuza kuthethwa kum ndisiva and kudala nee-messages ndizifumana ezithetha ngam ezindixelayo uba ndiyintoni na bendilila ke ndindodwa kuba ndililiswa le miyalezo ndiyibhalelwayo ndithi bendingazazi okokuba ndinje ndiva ngabaphula thuzilele kodwa ke ungaphenduli ne eyona nto ozuyikhumbule xa sohleli phaa ekhaya ne xa kukhona mhlambe ukuthandabuzo okhoyo uzucinge le veselo ishiye phaa esitulweni sakho uzucinge lento wayenzayo ucinge lento bendithetha kuwe kule veki ephelileyo umahluko owenzayo ngoba ngokwenza umahluko kum ndindodwa wenza umahluko kwifemeli akavakalisa kwidliwano Mbulelo hambani ke nephaa eholweni ngoku ndizawudibana nani phaa ufuna ndihambe ndilile ndenze uba nditsho phuma ngabhekelanga abantu guys Osmondes kakhulu ke Thuzilele